Mo ti tousel, mo ekout radio, sa, mo ti, apre mo tann mo nom. To ti pe expect vinn loreat? Non, pa vreman, parski tro competitive, like, ou expect, ou anvi, me apre, alafin, i depann si ena anvi, ek i depann kouma bann lezot zelev inn travay, ena boukou fakter ki rant an ze. Ki to reaksion, hein, kan to tann to nom, hein? Ziska ler mo pankor process ki pe arive, mo krwar kouma lakaz fer enn reality check, parski li tro inprevi, mo ti fini kondisionn mwa ki pa pou gagne, prepar twa, me apre, mo pankor process. Kouma to finn prepar pou twa pou lezexamen? Kouma sa finn pase? Prepare normal, pa strese, parski mo bann paran pa met boukou presion. O kote akademik, li pa otan inportan pou mwa. Mo trouve ki lavi pli inportan, kouma bann zelev, zot mental health, bann lezot zafer pli inportan ki rezilta, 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 ki examen. E la, aster la, ki to pe pans pou fer, hein? La, mo pa kone, mo zis deside, kouma mo dir, li bien inprevi, me mo pou al lakaz, mo pou latet kalm, avek mo fami, deside, Me ena enn swa ki deza dan latet, ou reflesi enn swa? Non, probably kote business, maybe. Eski ou fer bann letid isi mem, pou al aletranze? Pa kone, pa kone, pa kone. Non, rien, pa kone. Mo still pa pe krwar ki pe arive. Mo koumadir dan enn flou, dan enn blur. Mo pa pe krwar ena otan kamera, otan dimoun, otan mikro. Eski ou ti pran bann leson partikilie oubien zis isi? Leson, mwa, mo pli kote destrese, pa pran okenn, mo pa pran boukou leson, parski mo trouve li inpe stresan parfwa, tro boukou presion, bann zelev pran de, trwa leson. Wi, apre ti ena Covid, inn fer enn an anplis, tou zafer ti bien uncertain. E zisteman, ki bann difikilte ki ou finn rankontre? Premie difikilte mo gagne, se mantalite dimoun. Apre, mo vinn, mo aret tou kler. Enn ta problem avek Covid, bizin met mask, vaksin. Wi, apre sa mem tou. Parski apre, mo ti ena mo sipor, mo paran, mo ser, mo frer, mo fami maternel, mo nani, mo mamo, mo mamo ki meyer profeser angle, e mo bann profeser, bann leson ki mo pran, ti ena Miss Sandrine, Misie Charlot, tou bann profeser ki extra bon, Misie Soba, e Doha osi, parski Doha ek mo lekol avan, tou lekol. E vwala. Ou ti fer primer isi mem? Non, mo ti fer primer Ashram Gajadhar Government School e Bon Accueil Government School. Mo sanz boukou lekol. Dakor.